Lan yn rhan gogleddol y prif gylch, mae'r cobiau Cymreig yn cael eu dangos ar ebolion blwyddod yn yr adran yma, yn cael eu beirniadu. Maen nhw'n cerdded ar hyn o bryd. O flaen y beirniad sef Mr Daniel Morgan o Parkstead. Ac Rob, ryw nawr hygen wedi cofrestru a unarddeg wedi dod ar y dornod. Wedi dod mlaen, ie, wir, yn y dosbarth cyntaf hyn, ynddo fe, ebol blwydd yr cobi'n Cymreig cyntaf o'r dosbarthu yr cobiau ifanc, ynddo fe welwn ni heddi. Oeddi y bach yn siomedig o ran ffigwr sydd wedi troi lan i ydi hwnna'n weddol arferol? Wel, yn holl, wel, mae'r... Mae'r cymryd mlaen yr un peth o blwyddyn diwetha yn yr adran, mae hwnna'n beth da. Falle tyma bach lawr, ie, fel arfer, fel o'n i'n gweud yn gynharach, tymor ar ryw 29 o entries, bydde ti'n falle meddwl dile mwy mlaen. Fel arfer, ti'n colli fel cwarter o'r entries, mae hwnna'n naturiol mewn ffordd. Ond ie, mae'r cobyn yn beth bach eitha tricky i gael i'r cilch, tymod, yr ebel ebol blwydd. Maen nhw'n tybach fwy o seis, eisiau tybach fwy o bwysau, falle amser yn o'r rhai o'n nhw. So, amser rwy ti'n intro, misio ti flan i'r sioe, tymod, mae dipyn bach yn llun yn wahanol dyn fe trwy'r amser yna. Os mwy o dan fan hyn te gyda nhw ar cobiau? Os mwy o dan dy'r blwydd fan hyn na'r blwydd welon ni yn y pen draw? Tyma bach wedyn ni, tyma bach, ie, ie. Daniel yn ddyn sy'n edrych am rhywbeth sy'n cerdded ac yn drop dan to, so dim gormod o dan. Ond mae'n bendant bod digon o dan yn hwn sy'n ar hyn o bryd wedi cael ei dynnu mewn am yr ail gwaith, so wy'n deall mae diwedd y dosbarth. 1-1-5-2, John Llewelyn James, Brynfa, the boss, wedi gael ei fagu gyda Mrs Jay Evans allan o Avon Valley Cardi Farms a wrth gaseg, allan o'r gaseg Brynfa Julian. Dyw'r het ddim off to, dyma Daniel yn y glas gorau fyna. Yn mynd i gael golwg bach diwetha, gobeithio. Ond fe gath Brynfa, the boss, ei dynnu mewn ar y brig y tro cyntaf. Patrwm bach nes fyna. Patrwm da iawn, ie. Mae Daniel yn mynd i fod yn ffas sicr ac yn bendant am ei batrwm. Mae fe'n cadw patrwm bach digon fel defined yn y Brydfa Park, wrth gwrs. Gwad, Derwen, Desert Express, bydd yn edrych am rhywbeth sy'n ddwfwrn. Tyma bach fel y bwysau, fel ymwneud â pen da wedyn ni. Mae'r hat bant. Odi, y dosbarth cynta wedi cael ei ennill gyda John Llewelyn James. Fel o'n i'n gweud, Brynfa the boss. A hwn yn ebol. Fel ebol, blwyddyn diwetha, oedd e'n... Fi'n credu oedd e'n brif bencampwr yn yr sioe eia. Yn bylth fan hyn. Diwedd blwyddyn diwetha. So pleser gweld e wedi tyfu yn tymod, popeth yn mynd i'r plan yn dyfa. Wedi dod i'r cilcheddi a wedi cael rhywban coch arall. John Llewelyn James yn arwen e. Carchynog wedi byrnu ar ebol blwydd hyn wrth Mrs Jay Evans. Brynfa the boss. A wedi bod yn dipyn o fos ar y gystyliaeth yma heddi. Odi, odi wir. Ie, wrth gwrs, tra bod amser gyda ni fan hyn, mae rhaid gweud Daniel Morgan yn y glas golau fan'na. Ni'n gweld Daniel Park fel mae bawb yn galw e, o Pen Parcau ger Llambed. Daniel yn fab i Sam Morgan, wrth gwrs, Park yn enwog iawn. Daniel yn cadw fynd a magu Brydfa Park, wrth gwrs, mae frawd Richard wedyn yn magu. Adran A, fi'n credu, gyda Ormond, Brydfa Ormond, so mae'r gwad yn cadw fynd yma. Ac yn arbennig o ddechreuad i'w ddornod i hefyd. Llongyfychiadau mowr iawn i Brynfa the boss a John Llewelyn James. Carden Goch a Rhosglwm yn hapus iawn yn amlwg i dderbyn rhain. Brynfa the boss, llongyfychiadau gwresog ar ennill y categori yma i'r ebolion blwydd oed yn adran y cobiau Cymreig. Yn eiddo i John Llewelyn James, dornod gwych. Oop.